Ia, e faafeiloai atu i le faafofoga mai o le tatou atunuu lenei foi vaega o le aso. Ua lamalama faaiu foi le tele o feau ma galuega ma tiute o lenei aso. O se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame o le feiloaiga a le 2AP ma le Palemia i vaiaso taitasi. Ia, talu ai ona o le tele lava o mataupu e ao pea ona manino i ai le faafofogaaga a Samoa. Faatalofa atu i lau Afioga i le Alii Palemia, malo le soifua. Ia, faamalo atu foi i le tou polokalame. O lea ua tau faaiuiu foi galuega o lenei aso, ae e le taumatea o lo o taliga mai foi nisi o le atunuu i se tala atu i le tou faasalalauga. Ia ma e ao lava ona faamanatu pea, faamanatu pea le agaga tonu o tou faasalalauga. O le maua lea o faamatalaga mo le faasilasila atu i tua o galuega a le tatou Malo o lo o agai i ai. O le taofi ona e i ai lava foi ni manatu ai na fai le polokalame lea ona o tulaga foi lele vevesi o polokiki o i ai nei. E leai, e na amata mai le tou polokalame i le 2011 i le amataga. O lona uiga la, lea ua oo i le 2021, ia, ua fai si umi. A o le tulaga lava latou o le fia maua e outou o ni faamatalaga e tuuina atu i le tatou atunuu i le mea ua oo i ai lea atinae ma le atinae a le tatou Malo. Ia na o le faamanatu leaga ua masani lava e sa faafogafoga mai. Ia, a o le faaali ai foi ni manatu o isi ua faaaogatasi e taitai o le Malo ia, le 2AP. Ae le o se polokalame faapitoa mo se Vaega Faaupufai. O le polokalame a outou lava ia ua leva e faasalalau atu ai i le mamalu o le atunuu le tulaga ua i ai lea atinae po o le foi galuega a le tatou Malo mo le silafia. Malo, faafetai saunoa i lau Afioga. Ia, pei o lenei lava vaitau i le tatou atunuu e pei o le polokiki lava lea e laualuga i mafaufau foi nei o le mamalu o le atunuu. Ia e pei e faaleoano lava foi lea i le tulaga lea e i ai le sasao faaafi o le faamai o le Koviti i isi atunuu o le lalolagi. O le a se tulaga ua i ai le tatou tuiga? O masalo pe uma ane le aso po ua agai atu i le 30, le va o le 36,000 ma le 40,000, pe 36,000. O lea e alualu lelei lava le tuiga. Ou te faafetaia ai i le tali mai a afioaga ia ua faasolo atu i ai. O le itu taua i faamaumauga o le tatou Malo e avatu foi, faasalalau atu i atunuu foi o lo o maua mai fesoasoani, o lo o latou iloa ai o lo o ahead tatou. O lona uiga ua televave lava le tatou tui nai lo fuafuaga sa i ai muamua. E atagia ai la i ina le naunau o tatou tagata ina ia vave ona maua e latou tui puipuia. O le itu taua la lena, e momoli atu foi lau faafetai i le talisapai o polokalame ia e avatu e le tatou Malo, ona o se taumafaiga e faasaoina ai le soifua o tatou tagata. O le isi itu taua i le matau, ua faateteleina le pipisi i nuu ia tulata mai ia tatou. E i ai Niu Sila, Ausetalia, ia faapena foi ma Fiti. O le mea la e taua, o le tuualalo foi lena a le Malo, Tatou aiga uma ia e fai TV, e lelei ona aua ne i misi ia le silasila pea i TV. E latou te, aemaise lava latou e malamalama, e latou te iloa ai le matautia o le mea lea e i ai le, e ui ia le mai, e ui ina pei ua agai atu ina faapea ua toatele tagata ua tui puipuia. E lea tatou na ou ai foi analeila ou te le i sau i le faamatalaga lea mai Niu Sila ma Ausetalia, e le o fifilemu le Malo. O isi ua toe taofi e femalagaaiga o vaalele i totonu o le atunuu i le va o femalagaaiga nai Setete, ia aemaise foi vaalele e lele atu i Niu Sila. O se tulaga taua tele lea ona o le faamoemoe foi lele e taunuu mai le aso 27 pe a o le masina nei le tatou vaalele. A pei o le faamoemoe lena, ia lea la e faagasolo le masina o Iuni, taunuu mai loa la le tatou vaa ona ave lea toe siaki lelei mea uma i Niu Sila, ona amata loa lea o faigamalaga. Atonu o se itu taua lea e fofo ai le tulaga lea e i ai tatou i le taimi lenei. E i ai tatou malaga mai a nai tatou tagata o fia mai ae te i ua tipi faafuasei le malaga, taofi faafuasei. Ia ae fesili atu ia e faamatala mai e New Zealand foi lea ia foi nai latou mea ave i ai le faamuamua. O le itu taua lena o lenei mea o le i ai pea o se vaalele a se atunuu. E ui lava ina taugata e le taugofie ia le faagaoioiga, ae tatau lava ona i ai se vaalele a Samoa. O le itu taua la lena i le mataupu lea ua e laga, e matua fautuaina ai le mamalu o le tatou atunuu e matamata lelei ma faafogafoga foi i faamatalaga ia e sau i le pipisi pea o le faamai. Lea foi ua tau mai ua maua le mai i Palau, ae sa leai ni mai e maua ai. Ae o lo o pule alofa Samoa i le puipuiga a le tatou Atua. Pule alofa le Atua i le tulaga lea o le puipuiga o Samoa, o lea lava e a foi, e mau lava le malu lava le puipuiga. Ae faafetai ai i alii fomai i le faatinoina o latou tiute. Ae na amata le tatou talanoaga i le tuiga. O le itu la taua, e tatau ona lua tui. Latou la na muamua tui. E aofia ai la ia lau susuga. Ua uma la ona fai le isi ou tui. E le i faia le tui lona lua. E ako nei le aso 14, le aso 14 o Iuni. Lona uiga la o le aso Gafua o le le aso lenei. Aso 3. Le aso 3. Ia lona uiga la toe uma le vaiaso lea, o le aso Gafua le vaiaso i tua e toe tui loa le tui faalua. Ia ona ou faapea loa la ea, lea la ua ua matua lava le puipuiga o au. E oo loa la i le aso lena, toe alu loa le tui faalua. A, lona uiga la, ua foi, ua atoa ai loa le puipuiga o tatou. A o lou laga le mataupu lea, ia ua taua foi le toe faafogafoga mai o le tatou atunuu. Ae aoga foi e toe silafia e le tatou atunuu, o lea ua le o toe mamao ona taunuu mai lea o le tatou vaa, vaalele. Malo faafetai saunoa, ua manatu ua manino foi la lea mataupu. Ia ae se i ta see atu la i le taaloga le lakapi, lau Afioga foi i le Taitaifono o le tatou Iuni. O le a le tulaga o le tatou lakapi, ua fili ea ni tatou au? Ua uma. Ia ua uma foi ona faalau atu. Ae o le taeao nei la na fili ai le au tamaitai taitoafitu. Lea la la malaga ona ua moomia tele ia polokalame ia, ia ma ua i ai foi fuafuaga na mo le puipuiga o latou. E ola i Falani e fai ai le taaloga, latou taaloga. E le tulaga lea o le tapena mo tapenapena mo taaloga Olympeka lea ua fuafua e oo lava i le masina o Iulai. Lea la e o i ina e o i ina i le lea ou te leaga o le faalavelave o lea e alu uma fuafuaga o le Olympeka ma taaloga o le lalolagi. Lea e alu uma lava mea ia e lua. E ola i Falani e taaalo ai. E mo o le taumafai foi lele ia ofi tatou i totonu. Ae o le vaega e le o, ia, tapenapena pea. Aua e le i filia le au faaiu mo taamilosaga ia. Ae e pau le mea na ou matauina, e le gata la o tama, a o teine. O le matua o le matua auiki o kino. Ae le gata la ina auiki, koe pupuu. O le pei la o le mea lea ua agai i ai tatou, o le a tatou faataitai ia Iapani. Afai loa e le maua ni tagata uumi ma lapopoa, ia tatou alu loa i le fai Iapani. O le a le fai Iapani? E faaleoleo, e faalagolago i le saosaoa. Le tulaga la lena lea ua agai loa tatou i le faaaoga loa o isi taiala. Aua o le nuu lena o Iapani a tilotilo nei, o matua laiti o tagata. Ia, a o le saosaoa la la i ai, e faigofie aua e mafai lava ona taitoalua e puea se tagata tele e tamoe atu ma le polo. A o le tulaga la lena pei ua suisui lava foi ia faiga ina ia taumafai ai ona faataalo ia nai o tatou tagata e ui lava ina auiki tino, a o le mea e tatau ona mataua, ia matua lava le manava, lava le koleni. A lava le koleni, ia ma le faiaoga o la e limataitaiina ia ituaiga metotia eseese e maua ai le Malo, ia o le mea lena e tatou te alu ai loa. Afai lava o tagata nei e mafai ona maua, ia e le o se mea leaga le faaaoga loa. Ae sui foi ma ituaiga metotia e taalo ai tatou. Ituaiga malamalama lena lea ua taumafai i ai tatou faiaoga. Malo, faafetai saunoa. Ia, o le aso ananafi lea na e saunoa ai foi i se tasi o tatou polokalame, o se taimi o le aso e faamoemoe fai ai sa outou feiloaiga ma le la foi itu, le Vaega Faaupufai a le FAST. Na taunuu ea lea feiloaiga, a o le a sona taunuuga lau Afioga? Ua taunuu, ua uma le matou feiloaiga, toeitiiti lava toamaua mai. Ia, ma ou te momoli foi le faafetai i le Afioga i le Sao Faapito sa auai i i ma le Failautusi, ia, sa o i i foi ma le Sui Taitai. E manaia la le matou talanoaga. Ia, ma o lau faafetai lena, ou te faafetai i le Afioga ia Fiame ua maua se avanoa e matou te feiloai ai. Ia, e uiga foi i so latou finagalo i le tulaga lea ua taoto mai ai le faaiuga a le Faamasinoga. O le fiafiaga tele lena, o mea foi la nei o faatalanoaga faapea, e i ai lava itu maaleale, aemaise o le tulaga lea ua i ai, e taumafai e maua se finagalo autasi mo le faaiuina ma le filemu o le tulaga o lo o i ai nei le tatou gasegase o Malo. Lelei lava la le ma talanoaga, talanoa fiafia ma fai foi le matou iputi. Ia aumai foi lona ia finagalo e faatatau i le latou foi talitonuga o i ai i faaiuga ua taoto nei e le Faamasinoga. Ia, ona ou momoli foi lea o se manatu o le matou foi vaega. Ma o itu faapea, a oo ina faatalanoa itu e lua, e le faapea e mafai ona maua se maliega i le uluai talanoaga. O lona uiga e tatau ona tele atu po o le lua, po o le tolu, po o le fa. Ona o le itu lenei, o aga ia faa-Faalapotopotoga. E uma ona fai le matou faatalanoaga, ia ona ou alu foi lea ave i le matou foi faipule, ia ona matou talatalanoa lea. E faapena foi la i le afioga i le Sao Faapito, e tatau foi ona talanoa le latou vaega. Ia, i le matou foi manatu faaalia, ia lea foi la ua maua le finagalo o le afioga i le Sao Faapito ma si a latou foi vaega. Ia o le tulaga la lena e la matou talanoa ai foi matou. Maua mai foi se finagalo o le matou vaega, ia ona toe feiloai lea i le Aso Gafua. O le itu taua la lena, matou te feiloai faapea mo mea o faatalatalanoaga i mataupu maaleale tetele. Ia aemaise la e mataupu e aafia ai le tatou Malo, ia aemaise o Tulafono Faavae. Ae o le itu taua lena o le maua o le ma feiloaiga. Ia la ua afio, talanoa latou, ia, ae toeitiiti ona ou sivalivali foi lea i le matou vaega matou talatalanoa. Ia toe talanoa taeao le matou vaega, ia faapena foi latou. Ia oo atu i le Aso Gafua, ia ua atonu ua i ai foi se tulaga e matou te feiloai ai ma molimoli foi i le afioga ia Fiame ma latou foi vaega se taofi ua matou taunuu i ai, ae tasi lava le agaga o lea matou te autasi ai. Ia matou te malie faatasi ina ia vave fai se fofo. Vave fai se fofo. O le tulaga la lena. Lea foi ua taoto le iuga a le Faamasinoga. La la ua tuu atu ni matou foi lagona e o latou e talatalanoa ai, a o lea foi ua tuu mai so latou finagalo, ia ma talatalanoa ai foi matou. Malo. E faapena mo mea o uiga o nei mea o faatalanoaga o ni mataupu lautetele i va o ni faalapotopotoga. E matou te autasi la i le tulaga e tatau ona vave maua se fofo, lea ua aumai le finagalo o le Faamasinoga. Ia, ae pe i ai le tulaga lena, ua fai se faaiuga i le vaega ia o tina. E i ai la ma le isi vaega, pei la o si vaega la lena o lea e tilotilo i ai matou, e faapea, ua aloaia le ono tina o le tulaga sao lena. Ua i ai le foi le lape i le iuga lea na fai muamua, e le tatau ona 5, e tatau ona 6 ia tina. Ae o le a faatino la le tulaga lena ina ua uma ia faamasinoga. I le tulaga la o le e lua vaega o le iuga. A o lona uiga la, afai e lua vaega o le iuga, le iuga muamua ua fai le iuga e sao le numera 6. A o le vaega lua la o le faaiuga, e faatoa faatino le vaega muamua lea ina ua uma ia mataupu o le Faamasinoga. O lona uiga la, i le matou lea vaai, e le mafai lava la ona faia se iuga se i maea le vaega lua o le iuga a le Faamasinoga. Ae pei o le itu la lena o lea ma te vaavaai i ai maua, e i ai le tofa faale-atunuu, e i ai le auala e mafai ai ona fai se iuga ina ia mafai ona faatino ai le agaga le sau le vaega muamua o le feiloai loa o matou ma faatino matou tiute i lalo o le Faavae. Ona o nei mea uma, e te fai lava mea uma ma tilotilo po o le a le mea lea e fai mai ai le Faavae. Leaga o le fetu pupula lea, o le fetu taiala lea e folau ai le Malo o Samoa, o le Faavae. A lea la e matamata tetele ia le faatonuga lea mai le Faavae, ia atoa ia tamaitai e le lalo ifo o le 10%. Ona fono loa lea o le Fono Aoao Faitulafono. O le tulaga la lena, lea la ua tali fiafia mai le Faamasinoga, e sao e ono, ua lape le iuga lea na fai muamua e lima, e sao e ono. Ae vaega lua loa, se i maea ia Faamasinoga, ona faatoa aloaia lea. E pei la o si lape la lena lea matou te tilotilo matou, po o le a la le auala, o le matou lea manatu, o le a la le auala e mafai ai loa ona ausia i se matou va lelei. O le a la le auala e mafai ona faatino ai ina ia aloaia le iuga a le Faamasinoga, le vaega lua, aloaia foi le faatonuga lea e fai mai ai le Faavae, leaga o gaoioiga uma e fai fuafua i le mea lea e fai mai ai le Faavae. E leaga e le tatau ona soli faavae se isi. Ia o le o le tulaga la lena, ae lea la e matou talanoa ai ia matou i se auala e mafai ai ona ausia le agaga lea, ona o lea ua autasi le finagalo o le FAST ma matou, ia matou taumafai e saili se auala faaaoga ai le faautautaga tatau ma le agaga fetalai faa-Samoa e fofo ai le mataupu lea. O le mea la lena e mafai ona matou faia. Ma o lo o i ai foi auala e mafai ai ona fai. Ia, ae o le tilotilo la i mea o nai mea patupatu ia lea e lala solo. Ia mea la na lea e tau tilotilo i ai, ia ma fai sina matou foi fetuunaiga. Ia, na o le pau lena o le mea e mafai ona ou tautala i ai. E na o ni auivi, ae le mafai ona ou talanoa auiliili atu ia te oe i nisi mea, leaga o mea ia o a foi o faatalanoaga faapenei ma aleale. E pei la na o le pau lea o le mea lea ua ou avatua, ia na o si matou foi manatu lea ua faamaaloiuofe, ia faamaaloiuofe mai foi lo latou finagalo. E mea la lena lea e matou talatalanoa ai ma le faamoemoe i le Atua, e liligi mai e le Atua le ia le malamalama ia o le filemu, ia ma faatupu manatu mai i le Afioga i le Sao Faapito ma lana vaega, ia matou foi ma le matou vaega. O lea e taumafai e faaaoga foi a tatou talitonuga faale-Atua, ia fofo i se fofo e filemu, maua ai le toafilemu i totonu o puipuiga o le Faavae ua uma ona pasia. Ia tatou ola i le Tulafono po o le rule of law, nai lo le fai o se mea e toe tuuaia ai foi le atunuu ma le Malo ua soli faavae. O le tulaga la lena o lea e taoto ai le mataupu, tusa o si a matou lea pitolaau matou manatu, lea sa faailo e le Afioga i le Sao Faapito. Ae matou te iloa, e le faigofie, e le faigofie ia i latou, e oo mai foi le latou finagalo, e le faigofie foi ia i matou. O le ala lena e le mafai ai ona fai se matou, na o le pau la le mea lea sa fai nei, ia o le aumai foi o le latou finagalo, avatu se matou vaivaiga. Ia ona matou o lea talatalanoa, matou toe feiloai ai i le Aso Gafua. Ia, o le itu fiafia lena. Ma e manatu foi e valaau pea i le tatou atunuu, aemaise Ekalesia e fia e tatalo mai mo se faaiuga matagofie e taunuu i ai. Malo, malo faafetai ua manino foi faafofoga a le tatou atunuu. Lau Afioga, o le uiga la o le faaiuga lea lona lua o le vaega e lua o le Faamasinoga, e le o aloaia le tofi faipule o le Afioga ia Aliimalemanu se i iloga ua maea faamasinoga. O le vaega lua lena, o le atoaga lena o le iuga, e le o taua mai foi Aliimalemanu. Na o le pau lava le mea ua aloaia le ono o tamaitai, ae le o taua specifically se i maea le faamasinoga. O lona uiga la a faatino nei le faamasinoga, pe alu alu te i ua ua foi ua omai nisi tamaitai i totonu. O lona uiga la, e le o Aliimalemanu la e, o le impact lena, po o le tulaga lena o le faaiuga. Ae na o le pau lava le mea lea e talanoa ai, ua io i le ono o tamaitai, a o le tamaitai la, lea e faaupusi po o ai, aua e faatoa iloa le tamaitai ina ua uma faamasinoga. Afai la faamasinoga e sau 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 sau, uma ifo ua toavalu tamaitai ua sao mai. O le fesili la, o fea la la i ai ia Aliimalemanu? Ia o fesili tetele lava na, leaga e oo loa ina suesue auiliili le ia le iuga, e tele lava mau nuts and bolts o lea e i ai i totonu o le faaiuga lea. Pau lava le mea la e tau mai, ua ioeina le ono o tamaitai uma. E pei la o nai lavelave na, ma le taumafai la e a foi e saili se auala e mafai ai loa ona faatino uma vaega ia e lua i se taimi o i luma mai, ae le o le faatali se i uma faamasinoga. O lea e i ai le auala, o lea e i ai le auala e, se auala faaletulafono e mafai ona faatino ai. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. A o le a la sou finagalo i le manao o Tumua ma Pule i la outou feiloaiga i Tiafau e toe foi e fai le faiga palota? E manatua o finagalo lava ia e faalauaitele, finauga lava ia, o ia manatu lava ia e faalauaitele. Ae o le uiga o le mea, o lea ua aumai le option, o lea ua aumai e latou se isi lea auala e mafai ona maua ai le filemu. Pe la o latou la e sau i le tulaga foi lele o se auala e maua ai le filemu. O lona uiga la, ona le tau faagasea ai lea o le faamasinoga e fai se iuga ae toe lafo i le atunuu. Le faauigaina lena, le faauigaina lena o la, i lau matau o finagalo na faaalia o Tumua ma Pule. E manatua foi la, o nei mea e fai si loloko, pei o la e sau latou i le aoaotetele. O a foi o, e ese foi la le tulaga o le faatinoina o le fono lea. E le pei o fono masani foi lele o le mea e fulisia i ai. Na o le pau lava le mea o le tulai mai o le sui, ia lea la na tuu mai le tootoo e fai ai ma sui pule. E mafai la ona faapea o le finagalo atoa lea o Pule. Ia tu mai foi Tumua, Pe toa fa ea ia tootoo ia. E na tau fai lauga uma i le taimi e tasi. E uma ane ua matua ou le malamalama. Ia, o le mea la lena foi lele, ia na taumafai le e faauiga foi le le sa matou taumafai e faauiga le finagalo o Tumua, aua a tau Tumua, ona faapitoa lea i le matou vaega. Ia o matou foi ua sui o le matou vaega, e aofia uma ai lava le paia aiga, faapea foi ia le usoga a Tumua ma Pule. A o lea foi e i ai ma aiga. E pau lava la le mea sa alu lava i le tulaga foi lele faaleaganuu o le tapa atu o le tasi o tootoo, ia aiga, ia tapuai maia na o se tou faamanuiaga, aua o le mea lea o Tumua ma Pule, o latou e faia upu a aiga, latou e faalagolago i ai aiga e faaeleelea i le tulaga o le puipuiga, o le latou puipuiga ma le tausiga o aiga. Ia o aga ia faale-atunuu ma le faaaloalo o aiga i latou faleupolu. Ia o upu lava e fai e latou, ia, o upu lava e faaee e le atunuu ma le paia o aiga. Ia o le ala o tusa ua i ai i totonu, ia a o le tulaga lava ia, e pito lava i matou sui, e pito lava i matou sui o le Vaega Faaupufai. Lea la ua aumai le latou finagalo, ia, taatia mai. Malo faafetai saunoa. Ia, o le vaega mulimuli lau Afioga, o le vaiaso lenei la e faataua i totonu o Niu Sila ia le tatou gagana Samoa. Ua vaavaai atu lea e i ai le faipule na Samoa la i totonu o le Palemene a Niu Sila. O le faipule? O le faipule fou e faalelelei lana faa-Samoa ae sa fai mai lana tatalo faa-Samoa i totonu o le Palemene. Sa faitau pe? Sa faitau la. E pei o le uiga foi lele o se manatu, ona o i ai foi nisi i inei Samoa e nonofo i inei ae pei e faalelelei le faa-Samoa e tele nananu. A o lau Afioga le isi e faaaoga lava le tatou gagana i le tele o au saunoaga. O le a sou finagalo i le faatauaina o le tatou lava gagana? O le mea moi lava, e tofu uma atunuu ma gagana. Ma o le taimi e le toe i ai sau gagana, ia, o lona uiga sao lava, ua leai se aoga o lena atunuu. Tatou te mitamita i le tatou gagana, o le gagana e iloa ai le Samoa. O le mafuaaga foi lena lea na faatu ai le tatou Komisi o gagana, o le gagana Samoa. A o le mea moi i le tupu pea o le malamalama i Samoa ia i fafo, ua atili faataua e latou le taua tele o le tatou gagana. O le tali puupuu atu lena, o le mea lea ua tupu ia tatou, pei ua agai tele ia le toatele e uunai le gagana Peretania i fanau, ona o aoaoga ina ia maualuga le nanu o le tamaitiiti, e maualuga ai foi lona aoaoga. A o le tulaga ia i le gagana, e tatau lava ona faataua le tatou gagana. O le toatele lava o tagata i tua ua malamalama foi i le gagana English, ae e faataua e latou ia le tatou gagana i fono foi ia alii ma faipule, le tatou gagana lava e faataua. Ua uma foi ona ou faaleo ia se manatu e tatau foi i totonu o le fale faamasino ona faaaoga le gagana Samoa nai lo le gagana faa-Peretania. I le taimi na ou tu ai i le faamasinoga sa fai i le pe o le tausaga e 1999, e le leva ona ou tulai mai i le tofi Palemia, ae fofogaina loa le faamasinoga o le su a le isi toeaina Sa taitai le Itu Agai, o le moli o Tofilau. Ona o lana saunoaga i totonu o le Maota. Faasa ai ona toe alu e vaai le 2AP. O le mea ia na o se pe na o se mea malie o le toeaina. A na matua talie ai matou. A o le upu la a le toeaina na fai, o le a sini so o se mea o e fia faasalalau i le 2AP, e te sau muamua ta te talanoa. Ona faatoa ou faatagaina ai lea leaga o oe le isi tagata faatupu vevesi i le atunuu. A galue lea o le matou talie, talie aua la matou te iloa uiga o le Tofilau e faapena e tele lava lona sense of humor. O le isi lea toeaina e sua tele faatamalii, sua faatamalii, e joke. O tusa la o le vevela o le matou felafolafoaiga, tuu ae loa lea o Tofilau i le va lea o ia ma Taitai o le Itu Agai. O le manaia ia e faalogo. Pe a oo nei ina felafolafoai le toalua lea ae felafoai nai ala mea malie. Ou te fia faalogo lava i ai. Ia lea la ua alu alu, ia faapea loa ma Tofilau, vaai, o le a faatonua nei le 2AP. So o se mea e avatu a oe e faasalalau, e muamua ona ou vaai ai leaga o oe le isi tagata faaletonuga lea i le atunuu e te a foi e te faavevesi atunuu. Ia alu loa le matou talie, o le mea la ua tupu, ua sau nei le faamaumauga, sau lava upu a Tofilau, ae sa tatau la ona sau ai ma se faaupuga faapea ona talie ai lea o le Maota. Ua, e leai la se mea faapena. O i ina tonu lava la, ua ou fiu lava e fai atu i le faamasino, o lea ou te tu i luma o le vaega foi lea e tu ai lau molimau. Ua ou fiu e fai atu i le faamasino palagi, e i ai le mea lena e masi. Ma o le a? Ona talie ai lea o le Maota. Ia o le iuga lena, sau loa ma le iuga. Ona o le Hansard, ona o le ona o lea faamaumau saunoaga a le Palemia ua faamaonia ai na i ai se faiga faapena. Ae ina ua tulai mai le Palemia fou, ua mautinoa ai e le o i ai se faiga faapena. Ia, aua e sa ou amia le 2AP ma Savali i le taimi lena ma ou fai i ai, vaai, aua tou te taofia fua tagata e o atu e fia fai ni a latou faasalalauga. E tasi lena mea maua ai tupe. Ia ma o le tou tautua faalauaitele. Ae ia te outou lava le pule a outou iloa le faatinoga o le tou galuega. O se tagata e alu atu e le o se tagata o mulimulitui e tou taiala, aua le faia ni faaupuga e tupu ai le vevesi. O le tou lava lena matafaioi. E leai se mea o le a aumai ai foi ia te au, faatino tou tiute, ave le avanoa i tagata uma. Ae lafo atu ai ia te outou, tou te iloa lava le faafoega afai o i ai, o lea ou te iloa e alu atu loa se tagata ma ni ana faasalalauga e sau ai ni upu foi e faalelelei, ia outou lava ia tatau tou te fai ai le faamasinoga e talafeagai. O le uiga la o lau faamatalaga, i tulaga ia, o le gagana e taua tele. Taua tele le gagana. Ou te alu atu i Niu Sila, e manatua sa ou i Niu Sila, sa ou aoga ai, olo i le ia Tesema o le 69 ou foi mai loa i Samoa, amata lau tautua i le Malo. I le amataga o le 1970, a o le 1976 na ou toe alu ai ma si ou toalua ma le ma fanau toalua i le taimi lena i Wellington. Ou te galue ai i le Treasury a New Zealand. Se tulaga foi lele o te vaavaai i le faatinoga o latou galuega. Ia, lea la na ou alu ai loa. O i ngā laga faatoa ou tei ai i le ti atu o le TV, ua na o le sau, sau, sau o le gagana Maori. Sa le i masani ai. I le taimi na ou i ai, e faataua e latou le gagana Maori. A ua toe foi atu i le 6 tausaga mulimuli ane ai, o le lauga o lea vaai atu ua amata i le faa-Maori. Ia ou te iloa lelei lava, e le o malamalama le isi palagi i upu la, ae pei ua faatauloto foi lele. O le faataua lena, toe faataua lena e Niu Sila o gagana, gagana Maori. O i ina la na sao atu ai loa ma tatou. Ma ua i ai mataupu e maua ai faailoga i totonu o le Iunivesite. O le mea la ou te faafetai ai Niu Sila, ua amatamea i le faataua o gagana. O gagana, aofia ma le tatou gagana. Ma o le mea foi lena e tatau ona faataua foi e tatou. O le ala lea lea na ala ai ona faatu le komisi lea o le Gagana Samoa e taitai ai e le susuga ia Faifeau Vaiao Eteuati. E tele lava la le isi latou galuega tele lena lea latou te galulue ai, o le aumai o tapena loa o le lomi fifiloi po o le dictionary o le eseesega o isi mea sa fai e papalagi. A o le gagana Samoa lea dictionary lea ua fai e tatou lava tagata. E le toatasi se tagata, ae toatele le komiti lea sa i ai, sa i ai ma faifeau. Ou te vaai le foi e i ai le susuga ia Roma. Ia lea foi ou te vaai la i ai le susuga ia Kasiano Leaupepe. E i ai foi le susuga i le alii faifeau Faatoia. Ia lea i ai ma Tagaloa Peter. E i ai foi le afioga ia Tagaloa Tuala Kerslake. Toatele lava ia latou ia i ai o tagata o le aganuu. E lea foi i ai ia Lavea Malifa. E feoloolo lava latou lea e galulue ai i le o tagata ua lauiloa i le gagana. Aemaise lava foi le gagana lea mai le Tusi Paia. E i ai isi e finau o le gagana lea mai le Tusi Paia, o le gagana pito sao lea. Na omai ia misionare ona latou galulue ai lea. A o lea soifua pea toeaiina i na ona po. E fai la ma isi upu na e sau ai, ua leva ona le toe faaaogaina. Ia lea o pogisa ai isi o tatou. O le taimi la o tau ai se upu foi lele e fou, ia ona ou tago loa lea i le Tusi Paia English. Ona ou tilotilo loa la i ai, ia ma ou malamalama ai loa i le uiga. E tele la ia ituaiga upu faapena ua ou tau i ai. Ou te le malamalama i le gagana Samoa. Ia ona ou tago loa lea i le gagana Peretania, e Tusi Paia Peretania, ona ou maua ai lea o le uiga. E i ai la le upu lea e faaaoga, a le tu, a le tu lava. Ia, ou tau age loa i le taimi muamua, ua leva po ua fia sefulu ea tausaga talu ai. A le tu, a le tu lava. A ua matua paso lou mafaufau, ia ou tago loa e sue le Tusi Paia Palagi. Ae maua mai loa i le faavavau, faavavau lava. Ou te le iloa pe o le a le mea na le faaaoga ai e toeaiina le upu lena, faavavau, faavavau lava. Ae faigofie, aua o la foi e faaaoga le upu lena. A o lea ua te i lava ua oso mai, a le tu, a le tu lava. Ia o le taua la lena o lau fesili i le faaaogaina o le gagana Samoa, le tele foi lena o taimi. A e alu i o i Niu Sila, e gagu, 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 ua matua olo lau gagu. E tautala mai i le faa-Samoa ua tau le malamalama se isi. A e sau foi la i inei i le faa-Samoa, o lea ua agai lou mafaufau i le faa-Samoa, Samoa, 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 Samoa i taimi uma. E toe liu atu i le gaga Peretania, ua tau le malamalama tagata i le tulaga foi lea o le mea tupu i, atonu o le mea foi lena ua i ai tagata e taitolu taifa gagana. O le toeaina lea o Tupai lea e fai lana, lea e fai lana, lana circus, lana faafiafiaga. Ua ou le iloa pe lima ea gagana e gagana faa-Samoa, o le gago, o le gaga faa-Sepania, o le gaga faa-Falani. Ou te ofo au pe faapefea. Ia o le mea la lena a alu ana taamilosaga si ana circus lea mo mea o tagata fai tifaga, tagata fai fai mea foi o o le o le o le ka tafiki, ia fai mana maneta faafiafia ai tagata. E fea mo fea alu ai solo i le Pasefika ma avatu ai a Samoa. Ia, ae ta le pea. Na ou fesili la i ai, o le a le mea na e sau ai i Samoa? Fai mai, na ala ona ou sau i Samoa mai a lou laitiiti. O ou tilotilo ai lea i le tusiata, na o Samoa e maua ai le ituaiga pea lea, toeitiiti lava uma le tino o ta. A o le mea la, o au e matua valea i le mea lea o le ta o lau pea. Matou omai loa i Filipino, Filipaina. Ua fai si leva, lele mai lava i le fia taga o sana pea. Sa alu atu lava sue le, le sau talatalanoa i tagata po o ai, tau loa i ai le tagata, e alu i o po o Lalomalava ea. Ai le aiga na e i ai la le au tapea, ta ai loa lana pea. Fai loa e le aiga lona igoa matai o Tupai. Toe alu loa, ae tupu loa le afa o Ofa, toe sau ai lava ma taga alaisa fai mai ave ma lona aiga i Savaii. Sau ai lava tilotilo tilotilo ua ese le tulaga lea ua i ai Samoa. Ia sau loa fai lana lana faafiafiaga ia, ana faaaliga ia, ma ma faatu ai loa le tatou tamai Disneyland. O le o le itu taua o le gagana, o le gagana foi lea ia tatou faaaogaina le tatou gagana na aumai e le Atua ia i tatou. Ia ma o le gagana foi lea e e faatonutonu ai ma tauave ai le tatou tu ma tatou agaifanua tuu atu i a tatou fanau. Ma e le mafai ona e atoatoa i a tatou tu ma tatou aganuu pe afai e le atoatoa lau gagana e tuulima atu i a tatou fanau. Malo faafetai saunoa. Ia, faafetai tele lava i lau Afioga mo le matou avanoa. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou polokalame i lenei vaiaso, seia aulia le vaiaso fou, maua se isi faaopoopoga, ae mo le taimi nei, o le a toe taliu atu i Mulinuu.